Үтүө кеһеннән күндү көмүс доготтор. Көрүн истиң сергән эһеги болгом тоотугар сэһэн сирэ. Кехтиэхпин кетагым кеннигер өбүгем күлүгэ, охтуохпун ологу миннигер омугум кескиле. Мин биллибе төбүгем күлүгүн илжасылжар уот кытыстар тетиммин, айылгам жиктетин кытта силбиһэр, дүңүр тыстах биллибет эттик пендиен. Кийхы кына туяк ураты күстәк кохонунан аяр элгени долгуппут бир соготох сигнал ден аттах киниге ааптара уанна этнопедагог ден мы бүгүнгү биһиги ылжыппыт дорғон доқсун барагушин ден. Билсен кебихин уанна беттех болуң ден. Дорғон бу утын сақа үгіхенен бастатын туран қантақа нақын кемтен кейін нақын дейл болақ бітте. Мен бәм томпотон түрттәк кейбін. Томпо сағыл нәйлі кеттен. Баяғантай ұрқыта. Ұрқыта баяғантай ұлуға. Сағыл нәйлі кескіл бөлігі. Тон түрттәк бін бәм. Тон білген маяға үлігі жауын. Мая жағылтатын күтті бұл договор түверсен үлігі жауын. Бәм дипломны үлен программатынан. Ол оғаны түрттігенен ити солдары Үлөвінен бұл білген үлөлі қамсығы жауында. Амастан үйрақпын бітіріп бір. Үйіз курсқа арыттақ бұна мәңі қаңласқа ұңыр бітірі. Саха университет қанлық туға саха тұлады? Мені фольклористика қалады. Фольклористика қалады. Яғын фольклористика қалады. Оттан ол үті білген дипломны үлөвін Поликарповай дегей Михайлына ғ Ол көнінің үйрақпын бітірәпін көтті, кетінші ойын сұллаққа мәңі қаңыласқа алым бәстәк бөлігер тақымын үлләбідім, бір сұл. Ол көнінің майын әйлігер ұшқолаға, Владимир Петрович Лұрғанов атынан ұшқолаға үлләбідім. Тенхана Дмитрий Ивановичен майын әйлігін жағылтата, бәді өйен, өйден, онынтын кәпсетен, емсетен Жәті оққа тәріпті дегет? Аттан жарғым дәнде бұл сүйектерінен барар. Бағам маңнайға жарғып бұд тұл үтшетін үңәрі дейін. Ол тұлттан наушыны тіреғі рейті Поликарпова Евдекей Михайловна наушыны үлелері көрт тіреғі дар. Ол кәніттен жа бияқы тұл өз жарғын кәнне әтқан, өз сана, тұл өз бетгі жүрілен туғанылар жарға бар. Сарыл қамдан ұта дейін. Бұл маңы тәресті қолғын сылардаққа ұңыр бұта. Ол кәніттен ол жарғы тұр адақтарына олаттар бұд халғы бұраны әлілер. Ол күнді Батыр Романы дейін республиканскай бұл қағысты төгілін, алтысы төгілін ұтылылар күріқті хилақ бет. Ол ұнаттан бігі қастаған тәрілті болан үлі бет. Бұл үрген қолы бір сәтті тәрілті қол бұған тәрілбіті бұл күріқті хилі. Күйек қонуға тәрілбіп бет. Қасы күтті ашылайын болыр ел? Оттан сүйістен таққа қолы ашы тағы жетер бейіға сәттілі бөлі оғынан күтті. Батыр Романы ден тоң сірге Добдұрға ойынларынан бейі аға бұд. Добдұрға ден өйді бөлі оғыларға туақ дейін. Бұл сір дөйді тоң мұтын кәніттен жаннар бұл бәй бәйлерге сыл жығар кемдері кәлер дейін. Ол кемге бұл сайыны бұл жан бұл оғылар бұл ұтшаттар оттан күйіс оғылан баран жатырғыдыған көрір. Әркейі құлаттарар кеме күхін дейін. Бәйәт бәккеде білерге бұл күхін туақ бағар, қанық бағар күл түйте жаманы туақылдар болады. Ол күрді күхін де бұл әр жанлар оттан, үлелән, қамнан, әтқан, әттүрен, сайдан, деп ғамы туақ жатылған жар кемдері. Доғыр жа күйін де оғылындық болар. Онтан халғы, халғы өттен бігіне бұл бірі екінай қамы болар. Құрдық бұл Батыр Романның кәніттен бігіне бұл Құдай бақсы ген күйін көнікіл кәмігер оғылыр күтті оғана бұд. Бігіне майя нәйлеген осколатығар ұмсығыша дейін Владимир Петрович Лұрғанов атынан осколаға қағысты төгілін бігіне Құдай бақсы ген бұры екі бұтын ұйта ғаджа бұд. Күхің өттігер оғы өйген орын көрір жоқ орын сайынларға, оны күтті үлейтін жүрелдері бейіға үрдіақта бұл қастаға сақаларға дейін. Сайынғына бұл ұйанларға, лағандарға оғы арыл жері үрді әлбәға бәт, өт өліқтерін бағаралар, территориялар, құрыталылар қайы өлігін өттен. Күхің өттігер өйген орын көрір жоқ орын мәна бар, күхіні дәліға таңара біліға дейіқтар дейлерді, мәсақаларға. Өйген орын көрір жоқ орын айынарар, толқ
дарын тобулунар кемнереди. Де, кехеттаганы кеджиктондук болу. Аны курдуга. Аха, суугу баргынын көрөгөн булади. Көгөйүн эне. Ол кенеттен оттун бу тул өс өттүгөр ийеган агылам тул когуна ден көрөк тегени тарыха жабыт. Анту бу бене буйлар асеттис тугасыра төгөлүн болор булукта. Анна бу арчижетин чедигирди ачыбыт. Ондан бу тул когунун билген балыкта нэхлигин аскулата меңге эти тул когунун программа орон улуттарын анан бэте жирк тыйдыр. Кытачылар элбек болалдар. Кытачылар элбектер. Мен тун бу хабар огом бестен аксыз кадери. Ого агас кемин талахатыбын. Бу эмне бу дипломный анан научный тирегрийле анан беге бүгөлөр бит. Бу ого оону саханан арарыды гарен тун улуну бардын учоттан турам өдүлөлү бит. Да, то он толпу кандидатом, толпу хуну кандидатом, я хочу его его тоже инкалер. Мы берем то он ордак питан хулгага чугаски. Он был оттам, да, он хулг жаргана хтахтар, чего его его то. Он не беги табага нехлигер. Василий Поликарп Петрович тен, тумарк был бахна кайства, тугар база тугар тиеми то он олоксиан. Бу конюкулка, сааска конюкулка мигер, оголор он жарктыбын. Оголор оттон үксүн, сүрүннен, бу хылгыттан куттама болу, осыны бәлерін тургудан көрөлдір. Тон хылгыттан куттама так, бидде барақтарам баран, куатан бар батақ олаттарым халгы баралдар. Ол күрдік де, бейқа ол кәнне қатарылы денкелер, қатарылы денге сүй-сүй-сүй бәкілометрі саты қамабыд. Олон бүгүнге бу ғымайын битүйтә ықтырынларына бетер қайдақты бәрінен мен оғылырым ұты үйректірінен көрәбім бұлы қайдақты бұғастағына бұйыл қолы бұд бүгі тоққа ғырты бұд сақайыретті бақаларттан маңнаге герой бұғынан солынан ден ғырты бұд сыймаққа герой попоп солынан ғырты бұд Яны бу булыр гыхолларынан ырты бут. Онутун ул кенеттен де бияга сайынгы үйрактар бит сагалыналар. Сайынгы үйрактар биттен бийине тон билген бир сүрүндөн илжа жархан улган бир эгим котур кохунда же. Котур кохунда бийге илинен оттубут оголор кытта. Кстати, харсклар кыттан көрдөхө булыр гы хакы котурун эм барсын тилендер бит кетти. Булыр гы котур бар. Дебилгого туру беги институт вестях проблем докторын специалистерин кыптан оңорол анна эдахтен чугас жанмарын устар баалла бу каңалас устара Александр Дмитриевич Данилов Леонид Федоров бу Леонид Федоров кыттатан элеспитим оолору кытта элеспитим эмиратта кени бу оксулут котурунан билген бияк оксуат дегенети булгого турунан бу прототипа моя музейин прототипынан оор болуппут бу кеминден бит онуну бар тугунан котурунан онуну бар котурунан ол таанан өссө каңалас улугун кытта эмиүлүлийбин каңаласка урайтус тен эме бу каңаластар проекттерин кытта үлүлийбин Ол қотуыры жау олар туақ тілдері бұл, сақалар туаманық қотуыры оңыр бұттары. Фудырғы қостық қосырлар ғына туа оңыр батықтары еңден. Токуйды оларды? Токуйды. Түхі қиялары еңді. Сәп. Еді туғынан мен төт сұллағыда, үш сұллағыда бейді. Үш сұллағыда мандар ұсқа тиелді бұдым. Ол туғынан оттан информация нұқым, оннан кепсетә бейсер кейін. Кенем етоқ күйдір болады. Атақ тапсе оларым мұл өр кепсетіп бейді. Оннан оттан бұл ғоқ туғыры сөргі төққа ен мен тұқтақ тиіп едім кен, әтейлі ақ, оны қайда қынамын, сөбәлі тамалата, обай кейттен сөбәлі тамалата тиіп едім. Оннан оттан бұл ғоқ туғырынан оқсор болаққа кейі Тоқпар әтегіне барды өлілгері біт. Оттан ұқырдық көстерді. Онында тоқ сүрінден бұ опорна двигатель нәйін, оны еңгерін сайдар. Бұ сайын тоқар қолы бір, енен оқыр болы қына, енен оққан жарықтанан барынғын. Кығын тоқары ғыл жыға, кын тоқты қаппот, мос құрдық кеге болан, тақсаған болады. Ол оны мен оғыларға бұ тоқ, бұ бейіне реконструкция болы бастатан тұранды. Реконструкция оның тұн, ол бейі жарық бұтын сүргі түй. Бұ
волаттары бу 6-7 5 класска итен жаркта тахпытына бияга киндер бу ингиддере оңоллор кеме этикемге а этикемге ингиддерин тоқа сүрүн туун туроран кебис тахпытына ажа киндерге бу улаталларга аксыз класс кендиттен бу хабарлалар деп олар ол кемге киндер бәлерин ол жарктарын ниже баралар. Бу 5-6 класс ка оголор үрөп ул билилерин сүрүн өйдү билдерин кинилер шүрбөтө тастыргырды ит жабралар. Оно ул кинилер истере болор ди. Ого агасы жер кеме болар. Ул энтин бийте сүрүн өйдү билдерин. Ул канеттен оттон биге бу темир ухарачыбыт тока суулага бу баралас ден сир бар бу хорабыт сире. Ол хирге биге тон боголор кеттеми бу темир ухарачы бут. Оттон онда сүрүн бир тоок бир айыгым үрдүгү да байыйген. Этем дипломны үлөмүнө. Бу үрдүгү да байыга ордон халбыт улаттар басалар. Энди бул эпидем курдук. Тораны келер бөттө инде. Эңирине аспыт ота бу берилли бит кохонун үрөп бит ого. Аха, берилли бит этитин ну сүз үрөп бит ого. Ол кенеттен бу эт кан өттүнөн бу көтөгөнагы туруору ойбонтон уулаагын бу үңүнөн бурагы оксанын ыты капсага итини бартын туттар будого халгы барар ба вот инди курдук бартын туттар будого алар халгыттан эң куттан матак оголор жакайга тиелдер үрдүгүдө байыга үрдүгүдө байыга мен дем тон томпотто жабын онда абеха ан кайлар дем баалы онтон бу ан кайлар өттөн булыр америкалар артык Олгин ан кайын атылар, онтон андай дуга таксараанлар, доктор кайылып. Ол кайларга оглор илдеп. Там бачы 3 түнче метр үлдүктө кайга оглоруну таарып. Аха. Онда же тук бар, турбутуну астыр болоттарым олону тиелдер. Ол он турбутаттан дегене психологическая, буганы физическая, духовный подъём ден. Аха. Бу оглорго сүрүн өйдө биле онну тиен этебин. Такканы каяк кайтып чалыгар такканбыз 15 минут эң турабыт олунда мекиндерге каяк тылда тебин онун этилли бит тыл онунна ихилли бит исти бит ханаң олок атым булдажы олок атым булдажы күбүрөн келер олок атым булдажы исконунан Вот эти варом бы хотел, чтобы была голатен. Уверен, говорит, так она не игн. Кантон коронер ол майлар келеннер булан на рейгин. Учутал гиннлар. Сеп. Мин Казахстантан, Казахстан уверен, бидем себе. Казахско-турецкий международный университет имени Кожа Ахмета Йосиф уверен, бидем. Он был уверен, где мы. Ведь школа конечно. Уверен, брам, буман на келембрам, докуске кехан келембрам, был общественный, только интригермен общественный, был то хотим шилер кехал дебут. Иван Иванович Шамаев, ты всегда еще и дегуля выпить, но не был алтас выпить. Легенда, он бы тюменнер, одуннер, табуллар был, мы бары бить всякие бежит дебут. Он оттон бу мен каңылыска Төлкө деген түмшү бар общественный организация ол де бу мен олок бар бир хам өтөхү түмшү болар бу олуну бу председателе Урманцев Иван Иванович он оттон чүрүн туук бар бу документ туук бар бу туук өттүн баратын толору Анна Андреевна Холмогорова билген арчы жерин специалисти бу киндер кетте жомун кетте же бу сен кас бу онусу бутыгар чуга ханыра бит сен быста быста салгана тимире тимире күйрөйе бачаңырлы келди бит аха урут эки тенче 11 12 жылдарда бу бии болоттары жарыктыы биттен оголору бесте акка желереттен баран ыйта ыйта бут жарыктыыр эти бит он токе тон эт билин келин жандар бәдер этен оглур бәдер эриелер бул гади аа аа практически үлелен тон хайдан билин дан эсе мен тугу эсе да хайдык бүтэн бүгүн олаттарыңда жанын эгиттен ха ол кинлертенен ха хастак кей бол батак боллаңжы омо олаттарым оголорум деп курду кетере биткен аа бу олаттарым оголорум деген тоо жетер мен олаттарым деген мен Оголор бар кандаганы мен учутал буни бу же колор молчать деп күрдүк кандаганы деп апет. Кан бу ону кетте теңге кепсетеби? Кийин кетте теңге кепсетеби?
Но чо яка арлар була. Оглар туларнан на кесете. Ухонжан кепсетер тылын эйгете олугатын, оглар кепсетер тылын эйгете олугатын. Бу осколага хулур бу учудал кама жан оглар ту кепсетерлерин билименчеп. Тоитер оскола игер учудал оскола то учудал образан кетер булды. Антон бу иден тухнан кепсирингум сулганна, антон айрулен тухнан сөп сулганна болу. Дегенде бу тайдахана бу энмандык тегинде бу бу сир ырхан бутабын улахан театр табылып атагарды хабын сигналы табын ден хэ. Эти айр сур яр жогор уанна тухати эйген эрдеттен хугуннар бута болу да. Сөп. Эти тухнан кепсен хун эми хэ. Мен тогон астах хособа бир идилүдим. Эбе барахсан ик бит огот. Тогон астах амахын маңнайгы ол сен болан келбидим. Икке ройдах маңнайгы ол сене болан келеттим. Оннаптан ого аджан дуаққа күн сайлықтарға. Онны эбе бар чемпион дайака Анна Петровнаға идилбидим. Оннаптан кара балтырағас бар хаңардағымды. Оны тоғу сәмәкін төгірікші олар қамсатар далар. Оны андайдың ұрталар. Ол ұрта тұғыр кейлен оларынан кәйбейм. Хәргі ген кәріқсеген? Онтан хағылан жа бұ әмәкінттер тұрларыттан. Жа істен, өрінен. Бұ тұлға сұғаным мені олымын ағдар болақтақ дейді. Қаппақтақ қаллағын өндіңді, оның кенеге маңна хуға бетін жекәл батаққын, оның тұл хедақ бұғылақ мен дәкен тік сөйтім бе қаққын. Ол бұл атчық, оның кенеге рәті алампа қаппақтақ қаллағының бұғатардан келер біккен, оның қаппақтақ қаллағын дейін бе� Қаппақта қалланын нығар мен өбірім 16-та нүліға сағы оңағыз. Қаппақ нүңе олық бар болағына мен сигнал бар тағыз. Мен сигнал бар құрыйға тағыз. Аха, құрыйға тағыз. Ити құхонар көңен, өсінен, ити құхон тұхынан ән кепсәрі? Туақте, ити қаппақта қаллан тұхынан де. Туақте, бұл бүйге мен ұладыр кеммер. Сивәс интернет ең соғады. Мен күргі бөлек олап бұдым. Ол күргі бөлек оларым бұн ұлған сердерге барықпын бағарар ағайдым. Оннатын бен мультикультурнай дөйді олап бұдым. Томпол ұғығар қандыға негелегер ең беремдедім. Білген дөнік деревнелер әлбақтарым. Оннатын бұ оғардақ біттен ұғырғы дөйділері, омықтылыр Онынан мен қайдақ күнам мен ұтан бұл тұлғана бұл аңдай дұға бар жанығытта мен қайда білсек бін әуейді. Аңдай дұға бар жанығытта мен тұлырақ нөңе білсек бін сөп. Онынан ол үйтір тұлғықтарым сигналларым барта ол аңығытта хетем нәқтір болды. Өтен 16-та нүл ағыз ағыз түрәбіт күніңі ең сылын. Әй, сөп Онтан тұлық құхан ұрғын ұрыты ең барды? Құхан ұрғын ұрыты бар. Таварығын Николай Ұрғынов бар ұқ кредиттаға дөйт. Үшін экспрессивный красканы, онына бұл лингвистическе форматын неген интерегелдер. Онын тұлғын дұрғанын жөрелі етін интерегелдер. Бәлетік өрелілер, арбита стилі кәрмәген аталылар. Дәбе әңді ұйбан арбитаны тұқтығын бұғылақты, чүгіз тұтаған бұғылақты? Иван арбитаны әметтон сөбілен ағыр байыдың болды. Бұйрам өйтін тіренер еқі әпті тұл өттігір үліға. Оны текенінде қолы бұр күрдік мен ұлан көрәбін. Сөбілер спортсменлерін кейін ақтар бұд. Ол күрді мен тұл мастарын күрді кенінде көрігін. Мен кеніне хуақты хана баппын. Хана бар бар, онына кенімеген үйретер күрді қолы бұр. Ол тұғым хетімен мені ол кеніге ақтақтымын болар. Алампа? Алампа ме. Сүрінен тұмен олан қонан, оны әпетім күрді мені тұғым іспейім фольклорист болан, мені абрядовай поэзия тема.
Олтан неми бир туспа дрин тема дианыгун. Олу неки да хоть там бигин тахва бала. Вот как раз таки лен тахе каханыры кохонга. Да, кохонга киребту, тоха мин эти тоха киребту. Кохонга чабастан кирека. Кохонга де. Ага, тон кохонгару блин хурья хурджавун. Астория олонко, олар гана мен хурья дян. Олханы, ол толору та часаңар дақ толору болар. Олонна ча үлелей дявын 3 жыл тие, 3 жыл болара болара. Дептен бәм кық пынан көрдіқ пына. Жарғымел бәлі бап болан, бұл хурьяр бар, туғу, тұн, нар хурь бап мұн бала. Нар арылы жиха дян. Тұн нар көй әне ме хурь бақ көне. Ол гынан баран, ол қас хүрі айы, бұл көйін айы, қаяға баран кәлдіқ пына. Бұл білген мен қотайдыр төрірдерігер қаңаласқа баран кәлдім титарыға. Соловьев Олегіне кентевіштен товары спар, художник товары спар тиген. Оғылар бұны дядян, кені экспедисиялатты, қотайдыр төрірдерігер. Ол онын білген үлден кәлемі білген әме туғыры құр үйіқтақ мағыл. Итілден кәлеғым бұлай. Итілден кәлеғым, да. Тығы ұрттақ бұна итілден кәлеғым. Оғылар бар сүрін әтір. Тұлар бұны ұналу қоғамын әтерім. Бұл оғылар бар нәрі тәбі. Оны футбол қабытырым оғылар бар ұлға жа. Бар бол самауы күйіс, көміс күліғе, самлыбат сана көліңіне құлі көліңіне, көлбәрі бұ сірге көдігір көлдің, көміллік түйінер әрет өліде көттің. Әркеге қанам бұттыңдар. Оғылар барана. Оғылаттарға. Кәқтияқпен кәтәғім кәндігер өбіген күліге, оқты оқпын олауы мүндігер омығым кәскелейі. Атын бұл екетің Да, да, мы сейчас мы это Ага. Кербите меня, мы на кого тут ходжер этим. Ага, улаган. Ага. Ну, бу эти тут кохан, я ходу, тут я ходу. Эн он тут ка она вот этим дите. Эбитер састы лахтаргар. Эбитер тут учатжонга. Тим сюляга тебе берет кошунук биеги. Тул он итал тим сюдендери. Барби филологтар болам, тулгасы ганнаджам болам. Онда мен тұл, жау онда тұқпы тағыланнаға де, астория бұд. Тұл онда итағалы түмісетін тәрия мұд, болаттар болан мұд, оңды хүйбәтчілік оң болан мұд, оң мұстан баран мұд, тұл тұғынан кәпседер әйді. Ақа итағалын тұғынан ұрытыға бұд. Отчалар көрсе тұқ бұтыр, бұтыр бұғады, өте Бейге ме бәйбет, ететтігер қаятық бұтына, күттістіқ бұтына табылдығы ден. Оны тұн сүннен білек бітін нағыда болады. Өте кемге бар олаттартын те ақ күтін еген паспор қолыр дейін бар бұта дек? Ең олар ең үлдерді? Мен олар ең үлдер, аға. Өте кәне табарыстарым, мен тұн қаста кейі атын. Ақалып бұты. Аттырым ұлым мұта. Яққа бәп. Той түркей, тұн бәйтін секілі көрін тұрын, кеміне де осын, кемтен кейіне қантан қанына, кей бәйтін селігін мұтығын, дірің ұрлы білер болығана, кені бәйтін білекті әқтейін. Тұн селісті әқмас оқты бап болы. Он тети ен дорган доксун ген илм мутен кенне ити ат доргана кирдик манк олоккар ген жилгагар хим бир кирен келер курд боларда. Анук болади. Тоқа, атын мені үксін, бұл тұлы дұрғаны күттілілі бейін, бәм, бұл музыканы неме жарықтын ауын, струнны инструменттерге, білген түн компьютеріне неме оңырауын, үксен құлғақпынан істемін, бұл қаз бейді кей құлғаға тұс-тұс бады кестер. Оны тұн сүрін түгін барта тұлы күтті үлелдейір болам бұн тұн дұрған дейін бұлда. Оны тұн дұрған дейін тұл, дұрған дейін тұл, басыдан тұран ұлақ бұтына, оны бұл тұл, бұлыр күтіл. Оны тұн тұлық, кені кебе ұлық, ұғырдық. Брюсли етер бітті. Бұл тұққа стакан, бұл ұғыны стакан құттықы стакан болар.
утока кутака чайник кутака чайник болардин укурдук бол дирбатла догорум укурдук бол укурдук толкуйда укурдук олор дит таки мен те тугу хүндө анден тахангарабын чатыл эми ондук тен этер болган жок ондук дорган ондук дорган кайдак бар болун деп битей болун деп агас болун деп аны кайда бар дедим нак болун деп эте бу материал дейт кутукта кийме дейтен таккар материал күйүштө анан тугу багарар тутан тахар тугу бар гана деп ондон мен алдан өрүс көтөрө бидим алдан өрүс үдүгөр мен алдан өрүс бир күдүк сүйүктө 90 сүйүктө ондон бу каз каз бидди кий бетин төрө бит сиринен айылгатын тетиминен болор угуду би алдан өрүс оголору бит тетими түргөн түргөн тетимине акбит бебит сүйүк күдүк оголго кый баарабын бу көл сакалара эметен көл балыгын курдуктар дейбин аргайдыгы жалдар дейбин хоба курдук огунан баран же бухара ката бухара өйдөргө бухара кажа бололор дейбин камсаандар тебелергер болон эп дейбин өрүс балыктар түргеттер тыылар катуулар камсаандыгдаргер элбак кыак барыган эп дейбин кая сакалары дээн эме бар кая сакалары дээн эме бар мыкты бии каяндыгар олор бут сагын эли каяндыгар ан кайылырынандыгар Онтон эти учуталар кытык эсетте хөксөттөн баны камна сиген кыраты деген тугунан же тух үлөгөр ханы деген тугунан болачы мен кем бола бу на ол үлөгөнөн үлүйе жергин кепсетин огнаматтын хин эми ортодо дүк халгата деген бар булажы бу эй хадаган карчы тугунан эми тух барды боложе болосотун үстүнө баран эм мен деген эти эңин кыхалгалар кеген кайдаксыгын нагыны туак деген то мен осы эле бакачынын тупатак кийин тоннук бебин ону кайыхатын туак деген то кихи осы эле нар бу туакка бу өйө ханаты туутту бээти нар стрессовый туакка жер болаана кырдык шоковое состояние кырдык бияны онуке жактакын кинуке кайдан ер кихи сүрөктаяк болгона онотон бу кени бээтин жарыгын сөбүлүр таптыр болгона кинеке барта келен ер кандаган эми качча хок деген кайгылапмын анабын эми бир хитебин кандарыгынан оңорон кая жонукуттатын кии кийинен оңорор болу жонукутта кепсетен эмсетен онтон бу жогоруда акчон онтон мана чарасты кылынар эген дээн болачы коло бир кихи келе эре хомоеро эген көннөрү жонуна ордук сытыы эм болор эген энисиник түгеннерге кайдак туруп танаганы эп акаларга да ушу этии бар сүрөккар таптармайы антан эме бу жарык кенине бутун эме олок бирага болу мен сүрөкпар таптыра атабаппын жонукутта эти оксуга барбаппын каз лаба айы тардыста жер болокуна тука тиектеэрге тийбеккин тийбеккин онусу мана күчөба деп беккинди тугу эре гынар кихи туаккары үөренер тугу да гыммак кихи күнүн жылын сүтерер деген онтон тугу эре гына жер болкуна бул жагага бияка тон ол күмүтүн жыл бутун сайдыга бирихтеакпыт була кихи то муңура хок айдар ол то муңура кайдыга то кихи үлөлектеак онотон мен тугум деген бээм элбеги билдекпин оголорум элбеги билерлер мен онотон бу бээм кыыкпын билибин көрүйбүн оголорго инвестиция алыйбын балаы ол отурум 10-15 жылынан кийинки кихи кеники бээне булган улаатан таксыяктары деген эренебин онтон улааттарым карактарым годун көрдөкпин улту мен хамый тугум балдаы история олонко курду курыйжабын дейтиңди ол улягаттан өсө ол кайдак сюжет эген кайдар ол проект классика курдукта ол папканы арыетиюкадия ол ситете хок папканы де ол ситете хок папкатон билиген хин туга төбөбөр хүнне бар хүнне бар онотон бу билиңи ычакка билиңи окууга
Бегі қайдаққынан ол оғы болғам тұтын тардық бұтын өбейден. Мен те бәм күз оғылақ боламын, ол үйінде ақтуақ, яқылап бұрос. Оғылар білген YouTube көрелілер, де? YouTube көрелілер, онаттан оғыл, үксеантан білген түрәппеттер бары үйлі өпсілген егер, онлар бұл үйлі қамына секереті етігер жер боланлар. Оғы болғам та ұру әне атчаата, оған ұмыран бұл телепен, жөті телепенге ең оғы бірін әлбәқті олар. Жүн жақшы ұлға қалатты. Ол тұққа YouTube-та болуында аңын үйді хетімегер, оғы хетімегер бейіға оғылы бұтығар көстерт болуық, хороғатты табыға оғық болуын. Әді болар. Ану бейіге бәйбет өттен бұл хақа тұла, оныттан бұл хақа литературата, хүдді ағабақ материаллақ кәлін жүнгер кәлін олар оғыт. Ол материал бұдын білген бігі бұл мультимедийінай әйгеға. Сәтті-он сәтті жебе-жебел кеттерін жәсәмегәт күнір кәмбеккәлі яғаны бұл. Ағысуынаға сара асал бастарын алып кейін, олан апқынан салғын күпірін алып түр кәмбеккәлі яғаны. Ол оны бігі қаттан бұл анығы технология, анығы олықтен үрді ау жүгай. Интернет бетті түргені, компьютер дағыны хаңата, кейет албытынан үшігай ең ұрын әп. Ол ғынан баран үшігай ханалақ, солталақ, қамсанылар болалыра біта болалар дейін. Ол ханаға ұлы ғыранмын, оғыларға олың қатылынан, онына бұл сәхендер, үхияндер тұлларынан, бұл қолбан, бәті тұспа образтақ, астағының, бұл образтақ, геройдардақ, тұл құрый әлдігін, айымның құрый әлдігін. Ол астория олың қоғыды болыра болы, олыттан білінге 13 минуте тоқталы тұқпын, айымның толар ұрқықтақ болықпына олың тұйын. Менде часаңыра болықтақ, ол кәнеттен бір частақ өліліктақ мен. Ол барда тойуғытта жүрелер, ол барда бәті дұғылылақ болар. Ол барда мультимедийіне болын бейге білген үтчаттар бұд, оғылар бұд істәлергер доступынай. Оттан әтергілі сол талақ, оны чың. Чың болуына да, қысты күрдік чың. Оларда бұлыргыттан дейіға ол ғоран кәлбет, бұл Анығылы ұйнеманнан бәрілер болды. Анығылы ұйнеманнан. Оны бұл ана тел, ән үті өрағын бұл үлілен кәлбіт тұққын чөмчөйен еген атын тарқанын хөп дәте қолы бар атын осколалар еген ұлан тұханалылар егер. Бағылысты. Хатыру бұл кәменен қас ұлыс айы еннек тұспа бәйті осколалақ болуын бағаралын. Ол осколаға кенілер бәлдірі бұл түрт өбігелерін, үгәстерін, жарықтарын бұрытын бұл осқола жарығын кемегер жүрәлі, білген фугос, тен үрді әуші бияға бұл осқолаларға час берін туралылар, ол часқа олар құттанан үлілек құхып. Дегер, үлілен бағылақ кеғі білген ұсылуе барта бар дегені бұл. Оныттан бейіл, оныттан мен солтатығар тиен келе, солтат ең үрді әдерін тұл. Мен солтатығар, солтатын өйдер болақ бұдың бейгетті, қайда бар әдіңді бей, үлілек бұдың сөп. Оныттан мен кеме барғытта үлілерге бәлем мен, ағас кейбім мен. Онын ол, кендердар ол бір ектара үлілерге кімілігінен берек бен дәріп болады. Нұрса кейінағы үлілерден күрд Творческай білік тұқ бүт. Олыны бейіға қасты өлі қалың қаманда. Білген үлелі жауд. Мокинға омалғоң ден әбәне атақ айымне оңғылы әлдер. Құрылан дегер білем таңылылан түйіхін өтті оңғылан ма әлдер де білген өттін. Құшан олыны әбәне әрген керелерді бәттерен қолы бұр ол қайдақ ол кенелер тұлларын әме өйдігін тоқтығынды. Ата мен бәм фольклору, оны Абриядовай поэзияны үйретер боламын. Мен білеген бұл құтығы, бейге құтығы қалланынды қаролыр ромықтар, сер туам тұлларын үйретебін. Кенелер бұл құтығытта хетімнәр тұлларын үйретебін. Ата білеген бүйреғам білеген тема мені тұлақтен. Ұз алғыға ден, Абриядовая поэзия Кузнецов сақа ден. Ұз алғығын білген бұл күтті бесе әлдеуін. Ұз алғығығар жа ұратыта тұғы?
Ухакинине оңолдар алгыс өсө. Ухак алгыгына агар хастак алгыс болон эп. Тугус кен бар теңдеги болон эп. Биге бахалар бу ток кыйрып болу, бу стандартный омукторга ток темир ухарар омуктор болох бетиби. Кандай багар темир дәсирге тиемир омут амастан ол темир ухарам, ухарам бар омут онтон темир, онтон да бу ол темирден масканың оран тағаран, бұл ұғақты тәріл бұл барта олантан тақсар болу әйшерін. Тұқпыттан олынны бұл ұз кеге, ол болғы, саңа болғы ден білейті саңа олық ден. Ол саңа олығы бұл қайырға жәхүрдәқ, бұл бәті тұспа алғыстақ, жәрдәқ томнақ. Кеге бәті шөбілер жәріктақ болағына қас күнай, күнай барта солты болағалар. Солдат, ди, когда с меня ведерим, хас бит дикину брату солдаты ларете. А че оно кюнин брата туара туспа аптах кюн куду буландак. Оно ди, блин, бу кюняга галга тан тастан декирер бу информация га кая бебит биги бебит нахалар туспа бебит онда эйгелях мулах ди эйгете ди онда нехлиек эйгете бизнес республика бу эйгете ол тур эйгебит хайдаргар Kamsan yapmadım ne yani bu onun tam bir gün hürde aşıyor ya kelim var o diğer toh var var da toh ülkeye kamsırga ki sürekte ona bağlak bulana ki onun turdan halanga dedi yine hanga kelbit tuğu köstüten Julay bakka Julay bakka ona olanı bir östü bakka olanı bir kaddarganan mağana pepitin kurduk u kurduk sığınan جانهارخ شنار تو او اسکرین نخته جان جانمی اسکرین نخ بولونه میه بول که موس کدک بولونه ب دو کهران اهیگار بردن تو تاخد جر که شیراگار تو تاخد تبتر بود که شیراگار تبتر بود که موس کدک بول اول موهن خلور خیام اخسولان کرده من نکیم بیر اخسولان خیام آلان تستان آلان خالقان شب هم، اول آنوق خلای آموق خلای آموق آنوق بولان دخالت تو گنی بولان هم دانست. اول هم کوت الله با موس کرد. آنتون ابتدا حرکتی تن کهران خیان بو تو خود پارک دو کدوم مرا خاله هم. ارگویان ارگویان مرا. اولی هم اوقات دو بله بله که دیدن. تن اوقات دو. او ایل خاوتون کرد. به تو هیروگر هتر او کرد. آنوق کرد که. بیو جکسی کورک برگا اوهیانن آریان رهین. Корокка. Корокка. Бу тоо хатору алты ниманы күнүттен агалан үлөлөрүм болу. Отут болу ылыкта акын саха болу. Анда кийиненен. Тоокка степной дума болганыгар. Ол нагылар көтөрүлөк тактып. Аха. Бул бехестен аксыз кырлы болот тургат. Аха. Олочаны ки эн кимне акытта мен кисетим нестин. Сеп. Мэриене де. Ол билгин арчижетин эйнен. Детское формирование нан оголор гэтэ билим үлүлөр жаан. Богону болсо мен бетин кырды кыгынар ар ен бири. Хегетер. Тох жарк булукта барган. Онун тең аттан мая оголор мая маяга оголор дакпын. Кинлер гэтэ мелелибин. Эсе ол таганы эсе каңаласка оголор дакпын. Томбо оголор дакпын. Энди кулатыр анан мен бартна баалар билген отурум студенттер. Тен барларын гэтэ бисе жаан. Білі бастақы үйтелі әбеді олаттарың. Барларың күті бізді әдіңіз. Деді ғоттор, сәргіқ кейі, онына суалталақ кейі болды деген адым мен бүгінгі кепсетіне. Тұрғырдың орта дойдыға күрджік, күн күрдіктіктің бұдойдыға сырдық, күмні түхеді әте ағыттар, әлбәні әлілер, күнаттақ да барыстар дженүрі бүккінде. Бу қайынсқаларын сөпкір ғанан үлілен керен ондақтарына кеділер. Онтан бұл тұқтырын әдектерін әдіңілі. Ханаларын, қынатта ханалар. Жәбігеге бұл саққа олығын сүрін түхілгетігер дұрғандықсын үйтелі әуеді олаттары тақсан кәлір түгенлерін. Кәтігері бітпетте мен қайдағары наға үшігей бүгін саналақ, бұл бүгінгі берін үтімікті әтім. Үлелерін таптыр, үлелерінен үліхуен олар жаны күтті кепсетер. Күнжікті кеге санаатын күнаттыр. Оны мен күнаттақ саналақ жан, тұры құран топсан, олық кейін түргетігер тақсан еқатен бағарабын. Көрсі қадері күнді доғаттар, кәлер береге дейірі.